Munir tum jong si isi broken relationship pen ang tan wang lote hala so relationship aphan katini ji aphan mate move on ji aphan ke ko mane along pen kirap kilong ke kinang so bonta lada penang ana tum confused de te ko mat along pen malang kirap kilong mate ko mat selang phan kirap mo hala phan si aning dog de ti mate kang hon dukok de ti lagi chokchi this is not correct isi relationship along pen wang pen uthot kapreka relationship along kilodam tu ji aphan halabang so dak lapen halabang so journey mate halabang so afor ke important thep pigan madu phanta mentune ta kijo e hormoson ke penchong idare mane isia relationship along pen wang pen hala so relationship aphan katini je phan ke madu phanta use iletri nang puthot ke hala phan ning dok unelo mate nang kai pen katini pamelo onsi nang ka prega la shalom dam nang je bas break up daw puama ko mane jong senang phan nang care do help nang pi mate apor nang si pidun plote nang alang relationship do nang si pole ke than kali lagi jong sinang aso relationship to kok pusidami mo phila son se mandet poje nang jong sinang pas alam overlo mate tingni thailu plote present ke interest avidet ko uthot break up to da nason ke mentuni taklem der